Pusti me da spavam, odvuku si mi sav Jorgan Ritivica na večer. Ali brate, ja čitavu noć sanjam svoj životni san. Pusti me mirno da spavam. Pusti malo meni ovaj organ da se pokrije. Ali brate, diš se, idemo! Idemo u Njemačku, idemo na Teferić, idemo na najbolju janjetnu kod Karajkovića u Duisburg. Brate, Njemačka 18.9. Duisburg, veliki Teferić. Idemo kod Karajkovića, najstice janjetne. Diš se, tamo će biti premijera našeg filma. Diš se, šta si, lego, ajmo, ajde, diš se! Brate, gdje urolo je ovaj tepik da možemo spavati kombiju? Ajde, brate. Aj požur, brate moj, aj. Evo ide, evo. Aj ohlati se nolika janjetna. Evo ide, ti mene uvijek požurivaš, god krenem ti, hajde požuri. Brate, slušaj me sad, dok dođemo do golfa, ti ćeš uletu u onu pekaru, što zamalo umro u njoj. Ulećeš i kupćeš austrijsku i slovensku vinjetu. Ja sam kupio austrijsku vinjetu i kupio sam nam plazmu da imamo šta da o tamo gledat. Janjetina. Vruća! Nije što s moj brat, al genije si. Brate, idemo. Idemo! Idemo. Opadošem vrata. Brate, veši da ne ispadnemo. Vidiš ti kod nas janjac. A kod Krajkovića najjači janjci. Je slezan. Je slezan. Jesam! Idemo. Keln, bud spreman. Šta si uradio od moje plazme? Brate, ode plazma, šta ćemo gledati u Njemački? Vidi šta si uradio od plazme! Sad nećeš i frižider imati! Sad ćeš ovaj tvoj frižider razbiti od glavu! Ode i frižider. E sad ne šicamo. Brate, čekaj mene, ja sam gladan! Čekaj, brate! Mrš!